السلام عليكم مازال في الاول فلاية يدون سور سي بي سي بنا تدويت نون ابتي فو دون دينيغ صحة رمضان نون اساكي بون دو ريسيت اون انتري بلوس لو بلا je fais toujours quelque chose de simple parce que رمضان ياكي دونك il faut pas vraiment تخلط الحاجات مقاد دونك كنسوقهم كان quelque chose de simple دونك au lieu باش كنخدموا الشوربه خدمه ساكي un mélange de légumes donc c'est une soupe c'est une crème de légumes. Donc la crème de légumes, les légumes, sauf la betterave parce que ça donne la couleur. Donc il y a des fils torchés. Donc là, c'est la courgette, c'est le crafas, la pomme de terre, le left, le zordia, le qarnoun, le chou-fleur, le bsal, il y a le poireau. Poireau, un, deux. Voilà. Alors, les épices, c'est les herbes de province, il faut le verchen, le mlach, il y a ouzi. مع الاخر ياكل بيان سور ياكلوا داك البويون دو فولاي مع الاخر ياكل مي دي با كلش اس نخدم افرماج على كريم دو كاليتي نير دو لا كريم فريش فيجيتال نير انيمال يداوني هو دونك باش كستفك ان غو دونك اون كومونس ديريكتومون الساكين كتحمر كان شويط نجيب زعما داك لا بلونش هادي زعما ياكل لي ليغوم كاين با سبيسيالمون زعما تيلين اون كوب بريسيز دونك داكين جو كوب اون بوتي هاكي بور فاسيليتي ابري دو ما ميكسير سو روبو لي فيبر كاين وتسطا في النار المسنين داك يداني داك اللفت جو كوب هكاكي اون بوتي باش كدي سهل ايتيبويث نجم ما تخدمي ماكل لي ليغوم هكايا انت زعما داك سي دي غرو مورسو مي سا دوموند دو طون دي لا كويسون فوالا هاكي القرنون دونك القرنون ما تسقش هكاكي استخدم soit الزيت يمكن نخدم غاس الزيت ني غنستخدم un peu de jus de citron c'est pour éviter l'oxydation ني un peu de vinaigre donc j'ai évité le citron plus le vinaigre pour ne pas donner l'acidité et la soupe نراكين donc خدمه غاس الزيت نستخدم الزيت وزمون الزيت l'huile de tournesol parce que الزيت c'est un élément de protection contre l'air, donc c'est l'air qui oxyde parce qu'il est riche en fer. Voilà, presque c'est coupé. La courgette ici. Donc j'évite beaucoup plus le shorba. Mais je préfère un mélange de légumes parce que pendant la journée il y a des myosam. Donc il perd beaucoup de choses pendant la journée parce que surtout il y a un effort physique. Donc c'est une mine de sels minéraux et vitamines. Donc il faut récupérer tout à travers les légumes. نقرا الشوربه ديريت الشوربه يعني سازاليس فوالا نقوم داك لاكا هي وتكفي Alors, la pomme de terre, c'est pour lier tout ça. C'est pour parce que la sauce à tirer, c'est très chouette. Voilà. Ok. Tout est coupé d'accord, presque camel. De la même taille. Voilà, ça va qui نقمر direct. Ça تبصلت. تبصلت تنجزم.
افرغ هكاكيا. فوالا نسعى داك البوارو. كيقور هكذا شي ديكوان نسعى ولكن شوف له يا با بروبليم. دونك هاد نشعل دونك ثاني يحمى نقل اودين نديرلو شويه يسمس باش كندير هادي في اودين ونقوم كلشي على فوق. دونك من بعد جو في سويي tous ces légumes. ونقوم l'assaisonnement. Une fois يحمد كلش نقوم le fond de volaille. Voilà. يسهل ماضي. Donc avant le maghreb, ولكن environ 20 minutes, vous avez votre potage, votre légume, ce soupe de légumes, سوجد. Voilà. Donc un petit conseil كان زكينات لا سوب كي نير لي سوب ما تخدم لي سوب غروه تقوم مع فرماج نير لا كريم فريش اي لا كونسيرفي ابري تجمع ما تبريباري هكاكي لكن نسيت بريباري كاينين التمويه ميتو اون فوا توجد داك اللي تصدم وتقوم التسمير دابور التسمير كومبليتمون ومن بعد تقوم تفرم le congélateur نير دو فريجيدير او السكانين مي بصح جامي تخدم لا فرماج نير لا كريم فريش. اون فوا تخدم ماس ا فرماج نير لا كريم فريش فو لا كونسومي اوسيتو نير مولاش تورا لا فيرمونطاسيون يورا من بعد لانتوكسيكاسيون الكخام ياكل لي بور توت لا فامي. فوالا دقيقه هكاكي سي سويي. Donc, adnoral ou le plat non, le plat d'aki, c'est le pain de bœuf, معناتها أخبيز أو بقري. Donc pourquoi أخبيز? Donc c'est sous forme de pain, puisque ça demande un peu de farine, ou ça les légumes aquí. J'ai deux poivrons, poivron rouge, poivron vert. La carotte, il y a que la courgette, il se porte déjà à la vapeur. Je vais les sauter tout de suite. Donc, je la viande hachée. Donc, une fois à au four, on va la préparation. On va la sauce tomate, mais chez déjà une sauce tomate avant, mais elle est un peu différente. On va la comparaison. Alors, adorable, tout de suite, je vais touiller un petit peu. Donc, c'est essuyé déjà. Bon, les légumes, vous n'avez pas de limite. Je vais mettre une bisbasse par exemple. Je vais mettre une bisbasse. Je vais mettre 5 نساس كوارت. Je vais mettre شويه الجلبان شويه يفاون. دونك ما تخدم يفاون إلا قد قشرن. اسك لابوني تاع مزواروت بلوس يفاون يقشرني. دونك كان لو فيرنيس داخل. باسكو وين تاي لا بو بلونشيني تساكت ترزي. فوالا. Donc les légumes, il هو نتخدم منها sauf تنجم ما تخدم بيطرaf mais بصح كلشي هذا يورا زكوا. Donc c'est voilà, نجم نتخدم, y a pas de problème. Voilà, تنزاكي. صغيرة هذوك مر لاسيزونمون. سوق شوية الملح, بلوطو شوية فلفل. دونك كيف الفلفل افرشان نغي فلفل منال. Y a pas de mal. نخدم شوية لي زرب. Je vais mettre un bouquet garni frais. شوية ينثل الحشيش plus الزعترة. Voilà, plus le وكين fromage d'Angers. Voilà, سوغا نقوم يخسيه. قليو زامور سور. قليو زامور. Voilà. تسحموك شوية. Donc je vais mouiller à hauteur. Mais là il faut ça se drôle شوية pas mal.
il y a suffisamment parce que j'ai calculé la quantité. دقائق اللي وكاد صبني وزاخر كاينه مش الحرقه. فوالا faut tout rabattre ياكل يزخن. جات غير لي تروك داك لي باروا ما مولاش يحرق. Voilà, كي vous avez environ puisqu'ils aiment كلش en petit donc الديوب كلشي بالخف. alors ادنو غير ذاكي هاد السوب نغد ويكي نشعل غادي ذاكي تيمس. je vais légèrement les sauter باش كنفكر شويه البنه كان باسكو مايلين كني دي في لا فابور ني غاد بون كان كوما كني ils sont les légumes ils sont généralement fades. صندوق مخ شويه زيت وزمور ليجيرمون كي كان وهني السوطير ياكل ديجا ويكي او بوانارا نبداو يسن. فوالا نخدمو شويه السال شويه لو بوافر ودنا لون لا كاروت كي لا كورجيت. alors en même temps de commencer la tomate noire. c'est grave. زكي نقوم كذا هكا ونقوم لا طوماط زكي. كان ليجيرمون كان هذا قلون باش هذا سعان شويه كان البنه باسكو من بعد درنا هذا البونس داخل الريسوم ديال الفور. لا كورجيت زوينات فوالا بغيت نسقسي اثنين كيدير دو كوتي دونك تا كيتسالى تحمو نسغس شويه يتمس نقوم شويه نبوزي ياكل شويه من الزيت شويه من الزيت دونك هاد النوع هذا كان نقوم سي بصلت نفس الطبسه تيخدمو. je vais utiliser la même cuillère parce que c'est le même plat. voilà ديقلو كاكي البصله كي شويه من بعد نردو les autres ingrédients au fur et à mesure. دونك البصله كي الا قد يقلو شويه دونك نسعى لا كاروت رابيه تزيد نقوم رابيه هكا كي ناس تيزمم اون برينواز. دونك وكاين لا كاروت كي نخدميت سي بور دوني لو سكري شويه ميم كني كيسوج داغ ان بو دو سكر parce que c'est pas la période ni la tomature. Bon, c'est pour très bientôt atelier sous c'est-à-dire ماشي غادي ليسير. هنا c'est plus sucré. Donc qu'est-ce qui reste درنا شويه تيشيرت شويه تيشيرت ونقوم لا طوماط كونكاسي هكي لا طوماط كونكاسي الا قاد عصاغ داكي لا طوماط النار فوالا كتنصبنا سوغا لو بروي سوغا يغسل لو بروي puisque déjà la tomate déjà صمزت.
غسل تمس شويه باش كدير كوبانس العقنيس. بعد النوع alors daki عندنا وين une timbale daki le film alimentaire نقوم un film alimentaire ندير le papier aluminium معليش هكا نقوم daki un film alimentaire ندير le fond. Voilà. Et si vous avez plus d'achal, je vais tapisser l'intérieur. Donc alors toujours, il faut toujours surveiller ce rythme pour être sûr. Voilà. Donc dès qu'il y a la viande, quelques ingrédients. Il y aura un moule, il y a plutôt un bol. Donc la viande ici. Asserno ouzi. Ça nous suit un peu de tomate concentrée. Plus la maïzena, la farine de riz, la maïzena parce que maïzena c'est le maïs. Et les épices ici, un peu de cumin, les herbes de province, et فلفل ابريشان ياكل الملح. فوالا نقوم هذاك نلبس لي غون باش كتخلطها كلش. Alors je préfère utiliser la main الخلطة. ما سيتيليزي لي غون قارناسن لي غون à usage unique. à usage unique. واش المعنى نينس à usage unique معناتها استخدم uniquement الحاجة اللي تراك كي توشير لا فيوند وغير قادر توشير d'autres matériels, toucher la poêle, toucher le mousse, toucher autre chose. En plus, les gants, je donne quelques informations parce qu'on a un peu de temps. Les gants, le maximum, on les porte 10 minutes, pas plus de 10 minutes parce que donc il y a de la sueur à l'intérieur. Donc quand on change les gants, il faut se laver les mains d'abord, se laver les mains et les sécher et placer un autre gant aussi. Et non pas un autre. Donc ça, c'est un peu grave. Bon, donc j'ai tout malaxé. Alors moi, chouette, زدخل. Voilà كاكي لا تسواليم. ادور لي ليغوم كاين. اسنق مور. Je vais intercaler les couleurs, le vert, le rouge et tout. Voilà. Donc, le vert, le rouge. Et je rajoute le vert. Voilà. Le باقي كاين. Donc je vais bien tasser la viande ici باش كتطف la forme نينس. كتكسر لي غون هكا et je vais fermer كلشي الداخل. Voilà. Voilà, on va tasser bien comme il faut, parce qu'il est bien compacté à l'intérieur. Voilà, on va définir la forme نينس باش كديفا bien. Parce que ma diop. Je mets l'aluminium.
Alors, adhérer directement au four. Le four pendant environ à peu près de 30 minutes, 30 à 35 minutes. L'argent ne met pas bien comme il faut. On va le dressing avec la sauce tomate qui est. Donc, ça sera la sauce qui la fside la tomate. On chouette la tomate concentrée. Environ une demi-cuillère à une cuillère à soupe environ. On comme l'assaisonnement, les herbes de province toujours. Même le basilic, c'est encore mieux. شوية الكمون شوية فلفل شوية الملح et légèrement un peu de farine. Voilà. Et on va mouiller. On mouille avec le voilà كيكي وتخلط. Voilà, on a singé en quelque sorte avec de la farine. Donc, la soupe nord, plutôt la crème qui la d'à peu près 5 minutes avec le fromage. Avec le fromage, la finition. La sauce la sauce tomate, c'est déjà la soupe. Une fois que réduit chouette, c'est-à-dire le mixeur, mixer bien comme il faut. S'il le faut, filtrer, tel qu'elle est. من بعد تسرغ في تمس pour la réduire un petit peu, réduire la sauce شوية. من بعد توالي من الصح التقديم avec le pain de bœuf, le pain de bœuf. On dîner à tout à l'heure. الفلة هو نقلوها الغد سور لو بلون دريساج. هكا تواليم الكريم دو ليغوم مني الزغتيد خدمه غاسا فرماج. هاتنا تواليم ذاكي ديكورير افيك اون فاي دو سيلري. ذاكي سي لو بان دو بوف مني افيك لا صوص طوماط بلوس لي ليغوم اللي يخمرز داخل. الوغ ثلاث تمثون ذاكي تمثون سي بور اكومبانيي تو سا كاين اللي تبغى. دونك الجماعه تقوم غير قران نيغ خبيز نيغ حاجه نيضل. دينا كاينين بصحه فطوركم. على بروشين ان شاء الله. السلام عليكم.